Jirpo chingruma song atumpen Diphu alangroi kepangthir kinamtang mati jong ni phai sirkep ni anke ni kre sirkep pleng tanglo labangso alangroi along jong si mesen pen kelang ke chari atum asai cheklem pulote ko an alon ke doji athe labangso alangroi along isi kiju yadim ha ilong amir birisata selam ponlo bonta labangso alangroi akung ki doara atum aning ka hinu parpik pena jok labangso alangroi lapen kiju yadim seta pasa urtur si bikok laso jok loga charli ari soe jang tum chingrum si laso alangroi lapen ha ilong amir birialong kasa urtur ke thek long pen ni kresir kep an kepangthir asai deng ponlo bangso hud ke pachini pona tengke labangso alangroi along kepangthir nangji ke nili tuma sai ke kali sami municipal board atum ke claim nangji asai lo monta methang asai ke claim kepangkre pena joksi lapuson che plan lo eme thangalong ria hempi Diphu rong sopi along lapu an ke sa urke ke therak mimi pu nilitung ningche khangun isi kepangthir asai deng pen mati jong ni phai sirkep arni an nikre sirkep an pleng tanglo nili tuma phan Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tulira Monghang hin pensita sai ke claim kepangcheng ahud nang cherab dum lapen nili tum sai claim bom ahud ketera hormu kepang room je phan lapen keter ke bar je phan truck pen dustbin stami municipal board atuma phan hang damlo seta nili tuma phan nang pidunde pusi jirpo chingruma song atong pen ningji ya tu ulo putin nili tum sa phaban si bang tu bom ji ane nili tum planning ateng bote un bote awareness kon ma pini kipian pion po ide bote ter ke ni la son public po until unless people tum alang tum aware व्यक्ति के son bote bom jat bom li po mati sebab ni tum tamane tangkom di sot ha chon tum ngang tung lo mane alang tum ekta rule biden no lang pate nang fine dikok ba son ade man nili ni power ade man ni hang ali da belo sebab singe ter tu jet pore ni tum mang every mane un bote son of every 2-3 months of people safa tuan bor itu po so excess ter jet bote semena sa ni tum da council thana kilo kilang pro teng lo mati sebab sin non ti ba safa de lo sa next bang ke la tang ni tuan si tum ni lo la tum safa an bot iha ya labangso alangroi nili tum kepangthir pon bom hut setami tebok tera ya tum keter nang kebardun bom ta do lasi Karbianglong Autonomous Council atum lapen arpu ke do tum prabjin pen laposon ke mesena dimalong kapasa ura tuma phan ingsai ponang ji puta ningje pontho hai la roi te la ke market area long ma do la ke market area long ma da ke tok da na clean Diphu go sami no clean bu je phewon de don dida ke so sini dum da on nang kok lo so kam ene dum order tung te alang ter te me os tung te lage en dum det alam lima os tung te sami pai bi ong chilang no ong sini tum je pro me cherap cherap ke si klem bom ke patang han bor ilo la ben pini patang bo si ni tum hal tang ingela pen ka tang kumiti super han mane da tum ani safa po pini som safa po analo to egla be safa 12 bajian tang po hen dam rupo next ani bande ko son thama pini ke ter son thosa pina son tholo ter ko safa nak ti la ben ma la pu town no chor tonar julo ko masi safa ma pu town chor thona thanglo pena anke la dak pai phai ke do lugai le chuna pai phai la pusin bali re ni tum ka meklam na hijim dugan an sebab ni tum pena an pu dam han bor ilo teng la teng ki ha jamna bor ilo angela pena ke ter bar bang ya adhek tum dak local tum ba inga adhek tum market area tum ni asor tum han ke mane fam tum di super si ar ko dak ne bar ku news report longsodarengti Karbianglong live